Energični načelnik općine Primošten sjeća se gradnje prvih modernih hotela u do tada siromašnom i izoliranom kraju. Ja sam radio u Marinoj Lučici 72. godine. Sam radio doli na plaži. Svi su radili, dobro jutro. Svi koji je završio 8. rade, svaki je radio ako bagažist. Znate šta je bagažist? Oni lift boy, kurir, nositelj ste onima na gostima kufere i onda pokazivali sobu, razgrneš nam to nešto, razneš nam bakšiša, ovako. Svi su radili, svi su radili. Primošten je počeo 60. godine je udaren prvi lašun, kramp. Mi smo imali 800 stanovnika. 800 stanovnika, od tih 800 sigurno 750 nije imalo pojma šta je hotel. Mi smo bili malo riba, malo polje, malo ništa. Nigdje nismo bili nikakav obrt. I mi smo odjedan put se vinili u sfere bogatih ljudi. Odjedan su počele cijele familije raditi. Plaća, državna plaća, stalno se ima plaću. I Primošten je, šta ja volim reći, od gumaša odjedan put došao u špičoke. Mara je trebala biti gotova za 1.6.1971. godine. Međutim, došlo je do problema izvođača, ko zna, i nije bila. Radovi su se otegli i negdje je trebalo, onda je drugi rok je bio 7. pa 8. nije bilo gotovo. I sada je trebalo, 15. su dolazili gosti, 15.8. ali okoliš je bio neuređen. Ali to 10.8. mislim, vrućina, ludila, fjaka, svi. I onda isto bila radna akcija je čišćenje okoliša. To su svi zaposleni morali doći, svi smo dolazili. Ili, mislim, 17 godina, šta sam ima, ali svi su hodili. Živilo se s mistom, za misto, a misto je i, ne znam, višestruko to vraćalo. I to je, ali samo kaj vam, nije se to održalo. I to je loše. Evo, samo malo mi pomožite razmakniti. Evo, pogledajte ovo. 72. godina. Lovro Perković, to je urbanistički zavod Dalmacije, najjači urbanistički zavod u Europi. Pogledajte, Raduća izgrađena u potpunosti. Autokamp u potpunosti izgrađen. To je sve 71. godine završeno i Mara. To je trebano biti napravljeno. To rekreaciona zona sa bezbroj teniskih terena, dvorana, svega. I to je Marina Kremika. Eto, i to je to što je treba Primošten ostvariti 72. godine. Ali, a šta bi se promijenilo? Ništa isto da je to sve bilo koji Marina Lučica, nema. U zemlji nepravde, barabe, grabe.